Jadi, ileumèe nyoe hana tapeugah laén pat asal. Ya. Ileumèe jih inoe di dayah, abi jih sinoe geubeuet bak ulôn tuan. Ulôn tuan pat lôn beuet phôn di Krot Lintang, thôn 70, buleuen 4, uroe Rabu. Ya. Awal 75, nyang gurèe Abu, ulôn di Krot Lintang pat neubeuet. Phôn neubeuet bak Teungku Abdul Jali Buluh nyang prang ngon Jepang di Cot Tieng. Geusyahid Abu, 8 buleuen Abu Krot Lintang neubeuet di sinan, neucok ijak tarekat Abu, ijazah daripada Teungku Abdul Jali Buluh. Kemudian Abu Krot Lintang neubeuet di Krueng Kali. Nah, kemudian ulôn tuan dari thôn 75, rab nganggô na sithôn, thôn 76 ka neupeubeuet, ka neupeugöt dayah Darussaadah Teuleuteuek di Abu Tupraya. Jadi, membantu nyan inan pimpinan Abu Walid Kama almarhum nyang ka padum buleuen meuninggai di dayah Aliobu, droeneuh sebagai pimpinan gurèe di teumpat nyan, ulôn tuan ureueng nyang keulhèe, droeneuh Walid, sidroe teuk Teungku Muhammad Amin, nyang keulhèe ulôn tuan. Kemudian Walid neujak beuet lom Tanoh Mirah, dudoe beuruwoe Aliobu, di ulôn tuan tinggai lom di sinan siat teuk leubeh sithôn. Kemudian thôn 78, buleuen 4, uroe Rabu, jak u dayah Malikus Saleh. Uroe Rabu poh 12 lewat, na ujeuen sabab ngon jak Krot Lintang cit ujeuen ka raya that, cut. Kemudian, tanggal 20 buleuen 12 78, buleuen 7 buleuen tinggai di sinan, ulôn tuan duek Dulangén malam tanggal 20 buleuen 12 malam Rabu. Kemudian singoh ka peuphôn kitab Mahalli bak Abu. Ya, kemudian dari 78 tanggal 20 buleuen 12 sehingga thôn 90 buleuen 6, ya, ka hana lé duek di Lhong Angén. Kemudian, meuteumpat dudoe nyang keu bak teumpat dayah jinoe. Sigohlom neuwoe bak teumpat nyan, seumeubeuet di rumoh, 91 ka woe bak keunan teumpat nyan, atau lé haji, bak lé haji resmi bak 10 Muharram. Ya. Berarti jinoe padum ka na umu dayah? 30 thôn. Ya. Jadi, gurèe ulôn tuan nyang watèe beuet di Banten, bak Abu di Banten, nyang gurèe Abu beuet hana peugah, kemudian u Lhong Angén. Droeneuh nyan bandua neubeuet bak Abon di Samalanga. Abon di Samalanga neubeuet di Labuhan Haji, ureueng nyang paleng ramé malém di Labuhan Haji, tapi nyang cukup beureukat keu lhèe droe ureueng, Abu Tanoh Mirah teungoh nyan, Abon Samalanga, tu di Blang Blahdeh, nyang mantong jinoe, atau beuet ngon Abu Beureukat. Makna beureukat, na tinggai murid nyang geutanyoe pakèk di bansaboh Aceh. Abuya Labuhan Haji pat neubeuet lom. Ya, Abuya Syekh Muda Wali, droeneuh mat nyan umu neuh 44 thôn. Lheueh neubeuet di Aceh 3 buleuen sapat, 6 buleuen sapat, lé ulama Aceh neukirém keudeh u Makkah, 21 thôn ka neuwoe, ka neupeudong dayah Labuhan Haji, jeuet ulama Aceh nyang cukup penting-penting, nyan murid dari Labuhan Haji. Abuya Labuhan Haji teuh gurée neujak u Makkah. Gurée droeneuh nyan di Makkah, Syekh Ali Al-Maliki. Ureuëng dari mazhab Malik, dua peuta mazhab jeuet neuh. Ya. Mazhab Syafi'i neukalon meurok troh ureuëng Abuya, ureuëng di Aceh, ureuëng Indonesia, nyang nan mazhab Syafi'i, neupeubuet kitab Syafi'i. Karena neupeusan meunyoe nan droeneuh di Aceh bék neubeuet kitab laén. Musti kitab Syafi'i troh keunoe hana teuka. Ya. Jadi, ya, le kadang-kadang jak u luwa, geucok baha laén troh keunoe ka hanjeuet hana sabe nomor ngon tanyoe. Nya, jeuet peunteng that gurée bak bunoe neuarah. Ya, meunan Abuya Labuhan Haji. Ya. Kitab laén neupeubuet dak nyan mazhab, mazhab Malik, cuma nyang bi keu geutanyoe masyarakat beumazhab Syafi'i. Jeuet ilmu nyan geubi keu nyoe pedoman deungon mazhab Syafi'i. Peungalaman dan pedoman mazhab Malik, mazhab laén lam dalam sagai hana neubi geutanyoe. Ya. Kemudian Syekh Ali Al-Maliki teuh gurée Said Al-Bakri bin Said Muhammad Syatta nyang peungarang kitab I'anah, jeuet di Aceh le ureuëng beuet kitab I'anah. Ya, karena di Abuya masuk gurée di ateueh gurée neuh nyang peungarang kitab I'anah Thalibin syarah Hasyiah. Kemudian gurée droeneuh nyan teuh Said Ahmad Zaini Dahlan. Kemudian teuh gurée neuh lom Syarqawi, Syekh Abdullah Asy-Syarqawi nyang Hasyiah kitab Tahrir. Ya. Kemudian teuh gurée droeneuh nyan, Syamsuddin Muhammad bin Salim Al-Hafni. Gurée droeneuh nyan dalam Syihabuddin Ahmad bin Muhammad Ad-Diyamhi Al-Hafni. Gurée droeneuh nyan dalam Ahmad bin Muhammad Ad-Diyamhi Al-Khulafi. Gurée droeneuh nyan dalam Nurdin bin Diyar bin Ali As-Surban Sibran Malaysi, nyang tuléh lam kitab Imsyin. Imsyin nyoe teuh gurée geuh, nyan, gurée Imsyin Az-Ziyadi. Nyang tantu geuseubut lam Isti'anah nyan, nyan Az-Ziyadi, ureuëng nyang paleng teukuat, ulama nyang terakhir. Az-Ziyadi teuh lam gurée neuh Ibnu Hajar Haitami, peungarang kitab Tuhfah, 10 boh juzuk. Ibnu Hajar neubeuet basoe bak Syaikhul Islam, murid Syaikhul Islam ureuëng nyang peunteng lhée droe. Ibnu Hajar wafeuet droe nyan 975 Hijriah. Nyang sidroe teuk murid Syaikhul Islam, di muda lheueh na Ibnu Hajar, Imam Ramli, ngarang kitab Nihayah. Wafeuet droe nyan 985. Kemudian, murid sidroe teuk peungarang kitab Mughni. Nyang peungarang kitab Mughni, droe nyan wafeuet 1004 Hijriah. Nyan meugurée bak ureuëng nyan bak Syaikhul Islam. Syaikhul Islam peungarang kitab Fathul Wahhab. Udeb droe nyan leubeh 100 thon. Syaikhul Islam teuh gurée lom Jalaluddin Al-Mahalli, po peungarang kitab Al-Mahalli nyang di dayah. Biasa kitab Al-Mahalli, lheueh tamat Mahalli baru beuet Fathul Wahhab. Jalaluddin Al-Mahalli teuh gurée lom Abdurrahim Al-Iraqi. Abdurrahim Al-Iraqi teuh gurée Uladdin Al-Attari. Aladdin Al-Itali teuh gurée nyoe. Imam Nawawi akhé murtad saja. Droe nyan umu 47 thon. Imam Nawawi salah saboh khariqul adat droe nyan, watée malam hana lampu, aneuk jaroe sebagai listrik. Meunyoe tasapat uroe geuéh layôn hingga geuhabéh mu, siuroe na lapan boh kurah. Atau na peundapat saboh, lapan boh nomor. Pani na ureuëng mengarang uroe geuéh layôn, tapi meunyoe tabandeng nyan ban lôn. Karangan droe nyan, tulisan droe nyan. Gobnyan pat geutoh gurée Kamalus Salam. Kamalus Salam teuh gurée nyoe Muhammad Syahid Samil Saghir. Muhammad Syahid Samil Saghir teuh gurée Abdul Ghaffar Al-Quzwaini. Abdul Ghaffar Al-Quzwaini teuh gurée nyoe lom Imam Rafi'i, 7 thon lheueh wafeuet Rafi'i, lakée Imam Nawawi. Khariqul adah Imam Rafi'i watée neumeungarang malam, cabeueng kurma sebagai untuk listrik dan meungarang malam. Kemudian Imam Rafi'i awai mujtahid rajih, akhé Imam Nawawi. Di teungoh-teungoh nyan hai imam mujtahid rajih. Imam Rafi'i teuh gurée nyoe lom Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya teuh gurée nyoe Imam Al-Ghazali nyan. Imam Al-Ghazali teuh gurée nyoe Imam Haramain. Imam Haramain teuh gurée nyoe nyan sidroe ureuëng nyang alim bak phon cit, Muhammad Al-Juwaini. Muhammad Al-Juwaini teuh gurée nyoe Abi Bakar Kufal Al-Marwazi. Abi Bakar Kufal Al-Marwazi teuh gurée nyoe Abu Zaid Al-Marwazi. Abu Zaid Al-Marwazi teuh gurée nyoe Ibnu Surid. Ibnu Surid teuh gurée nyoe Abi Sa'id An-Namati. Abi Sa'id An-Namati teuh gurée nyoe Al-Muzani. Al-Muzani teuh gurée nyoe Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teuh gurée nyoe Imam Malik. Imam Malik teuh gurée nyoe Nafi'. Nafi' bak Ibnu Umar, Ibnu Umar bak Rasulullah. Imam Syafi'i nyang meujeuet keu mazhab laén Imam Hambal. Ya, jadi ileumèe nyang geutanyoe beuet di dayah nyoe, keumpat asal mandum, jeuet geutanyoe meunyoe taikot nyang bermazhab nyoe mazhab Syafi'i atau gurée teuh, nyan ka pasti hana salah, nyoe teumpat sararan Al-Quran dan hadis. Tapi meunyoe ureuëng nyang geuboh mazhab, nyan cit han teumpat sasaran. Tanyoe kiban nyang ka geupah makna dan cok lé peunutoh lé mujtahid mutlak ngon gurée-gurée troh keupada geutanyoe jinoe. Ya, jadi malam nyoe hana bicara nyang laén, han sagai, jinoe taseumbahyang, di atas seumbahyang baru peutuju. Nyan taseumbahyang laju ini. Nyan tiep seumbahyang, baru tatulah peutuju. Nah, ya, nah. Doa-doa, bak tilun, hana tatuek ilée ngon doa, enteuk di seumayang na tameudoa, teungoh peutuju pih na lom doa. Nyan taseumayang ilée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.